Ka·sarang, an·ching ia somairango ong·ronggijagipa obostako chakrongenga. Je obostakon mande itihaso pangnaba chakrongkujachim. A·gilsak gimikkon chipchangaha. Manderang saknabengaha. Manderang sing·na gita a·bachengengaha. A·gilsak bon·nasengahama? Ian bon·kamgipa somai sokahama? Anga chanchia, ian a·gilsakni bon·kamgipa somaide ong·ja. Indiba mikkangchi ong·bagnina ong·soenggipa chinsa ong·a. Manderang sing·enga, ian dakgipa somaio Isolara bachijok? Oe, ia sing·anina aganchakanide, Isolde an·chingni roronggipa biap ong·chim. Jekai an·chingni skie ra·chakram biap, skul, college aro university-rang, kam ka·chakram biap, jedake office, factory, industry-rang. Indiba an·ching uni donganiko gualaha, aro una biap on·jaha. Da·alo ia pilak biaprangni bangbang ong·e dongenganiko nikskaenga. Isolara an·chingni songsar gita janggi tanganioba an·ching baksa dongachim. Indiba an·chingni kam cholon ba bewalrangan Isolko an·ching baksa ba an·chingni gisepo ong·na gita man·jaha. An·chingni tom·dakanirango Isolko skang donani pal saoba chugipa mandekosa mande ra·bata. An·chingni bia ka·anirango gilja noko bia ka·manahaode, pekgipa ringa cha·aniko dake kat cha·na namnikbata. Ian dakaniara uko jegalani kaman ong·aha. An·ching salanti bajaranti re·o, shopping mall-rango, napo restaurant-rango cha·ani cha·o Isolko gualaha. Uni dongpaaniko namnikjaha. Uko uiba uigija dake janggi tangaha. Ia somairango social gathering, bajar, shopping mall aro restaurant-rang ia pilakkon chipchangaha. Ian an·chingko chanchiatna gita ratenga. An·ching nokdangrangoba Isolko gualaha. An·chingni nokdango Isolni ganchi dongjaha. Salanti uko nokdango olakkiani dongjaha. Ka·sagrikani pal jikse galgrikani, til·ek an·chani aro noksul songsul mahari ma·drang baksa meligrikgijani, iarangsa an·chingni janggi tangani bewal ong·skaha. An·ching gelna nanggipako gelgija, gelna nanggijagipako gelskaha. Isolo pangchakana bate an·ching an·tangtango ka·dongaha. Indiba an·ching ga·ak on·enga. An·ching chu·sokjaenga. An·ching government-o pangchakenga. Indiba uamangba chu·sokjaenga. Isolara bano? Isolde unon, jeon an·ching uko donbaha. An·ching an·tangtangsa uoni janggilate re·brangaha. An·ching an·tangtangsa uko wate kataha. An·ching a·gilsakna jokatani kattako gipatanio chu·sokjaha. Napolan somaio Kristonan dangdiken ine ku·rachakatangko gualaha. Kristo Jisuni dal·batgipa ge·etaniko chu·sokatna nangani gimin neng·grae ra·aiaha. Antio changsa gilja re·nade namnika, indiba jokatako nangenggipa janggirangna ba jatrangna ka·oksianide dongjaha. Ia somaio mondolini gilja nokko maina chipa? Jedakode an·chingni nokdangtangtango una gital dake nokdangni ganchiko rikpiltaigen. Isolara gilja noko mande bang·e olakkianiode katchaja. Indiba Isolni katchanide an·ching nokdang gimikni uko apsan olakkianiosa. Isolara bano? Isolde unon, jeon an·ching uko done re·baha. Ua da·oba an·chingko sengenga. Una an·pile re·bapilgipana ua sengenga. Jisu agana, pilak gamgipa aro baljrimgiparang angona re·babo. Anga na·simangko neng·takatgen. Matini sea Nama Katta odhai 11, pod 28. Ua nang·ko, angko am·enga. Ian an·chingna uni on·gimin chol ong·a. Isaia 65 pod 6-oni 7-o agana. Jehovako man·na amitingo na·simang uko am·bo. Uni sepango dongpition na·simang uo bi·bo. Ekanggipa an·tangni re·aniko aro kakketgijagipa mande an·tangni chanchianirangko watgalchina aro Jehovaona pil·bachina aro ua una ka·sachakgen aro an·chingni Isolna, maina uan bang·bee kema ka·gen. Uko am·ani aro olakkianira nokdangonin a·bachenga. Antio changbrak ba maniani salosan ong·aigija, indiba salanti an·chingni indonga janggi tanganio uko olakkijringna aro uko am·jringna. An·ching nokdangtangosan ong·aigija, skie ra·chakram biap, kam ka·chakram biap, kal·chakram biap, bajar anti ba shopping mall, restaurant aro songsar gita janggi tanganio Isolko gisik ra·na uko mande ra·e janggi tangna. Na·a Jisuko jokatgipa Gitel ine ku·rachakkuja ong·ode, Isolni kattao indake agana. Ra·chakani salo anga nang·ko knaaha, aro jokatani salo nang·ko dakchakaha. Nibo, da·on ra·chakani sal, da·on jokatani sal. 2 Korintirangna odhai 6 pod 2. Angni kattako knae angko watatgipako bebe ra·gipan jringjrotni janggiko man·aha. Aro bichal ka·ona re·baja, indiba siaoni janggiona bataha. Beben anga na·simangna agana, jensalo sigiminrang Depanteni ku·rangko knagen, aro knagiparang tanggen, indaka sal re·baenga, aro da·on ong·a. Johanni sea Nama Katta, odhai 5, pod 24oni 25. Ia somaio, an·chingni chanchina nanganiara, an·chingni ma·mal ba torom ong·ja. Indiba ian nang·ni aro angni saksan grik janggi tanganio Isolo ja·sku dipane pilak dakgualgimin kamna kema bi·e uo gisik pil·ani somai ong·enga. 1 Johan odhai 1 pod 9o agana, an·ching an·tangtang paprangko ku·rachakode, an·chingni paprangko watna aro pilak toromi ong·gijanirangko an·chingko rongtalatna ua bebegipa aro toromigipa ong·a. 2 Serekani odhai 7 pod 14o agana gita, da·alo na·a, anga aro an·ching uni mikkangona re·bae papko ku·rachakode, an·chingni a·songko an·sengatgenna. An·chingni skul, office, bajar, rama sorok, ia pilakan uni jakosa. Darang a·songni skia man·gipaba, sorkarini dilgiparangba, man·e cha·giparangba, aro scientist-rangba uni bilko amja. Uan an·chingni Nokgipa chong·mot ine uie, uko pangna jolna mande ra·na, una bamna, ukosan olakkina, aro chu·gimik una kenao an·tangko on·kange uni mikkango janggi tangna angni chanchirimaniko on·a. Amen. Sakantinan Isol patichina.